polecamy zmarłych i poległych żołnierzy Armii Krajowej, jak również prosimy o Boże błogosławieństwo dla żyjących z akcji burza na naszym terenie. Pamiętam, kiedy rozpoczynałem pracę tu w naszej parafii, to jeszcze wielu było świadków tamtych wydarzeń i ta grupa taka była wielka. Dzisiaj zaledwie jeden przedstawiciel został z tych fachowców, który bierze udział jako świadek tamtych wydarzeń, natomiast my łączymy się w modlitwie, wypraszając Boże miłosierdzie dla tych, którzy za Ojczyznę zginęli bądź zmarli już w tym ostatnim czasie. Natomiast jeszcze jedno, o czym trzeba ciągle przypominać, to na nas ciąży obowiązek przekazywania historii tamtych dni młodym ludziom, którzy tych wydarzeń nie znają i dlatego póki jeszcze żyją ci świadkowie, trzeba ich zapraszać i prosić o to, aby wyjaśniali historię tego, co się działo w naszej ojczyźnie. Czwartemu batalionowi. Baczność! Spocznij. Po zakończeniu wojny obronnej zaczęło się u nas bardzo niedobrze dziać. Okupacja hitlerowska zaczęła się panoszyć, zaczęły się aresztowania, zaczęły się poszukiwania i trzej oficerowie rezerwy pod koniec roku 1939 spotkali się w Książnicach Wielkich, a byli to podporucznik Karol Gęśla, podporucznik Stanisław Padło i podporucznik Kazimierz Przybysławski. Po dłuższym zastanawianiu się doszli do porozumienia, że będą tworzyć organizację, która będzie się przeciwstawiała okupacji hitlerowskiej. I nazwali tą organizację podziemną ZWZ-em, Związkiem Walki Zbrojnej, i ustalili, że pierwszym przywódcą tej organizacji zostanie podporucznik Karol Gęśla, zastępcą Stanisław Padło, a członkiem organizacji Kazimierz Przybysławski. I tak rozpoczęło się tworzenie organizacji podziemnej.
Po ustaleniu nazwy organizacji podziemnej i ustaleniu stanowisk zaczęto się zastanawiać, w jaki sposób organizować strukturę wojskową, ażeby była jak najbardziej bezpieczna dla organizowanych. I przyjęli system trójkowy. Na czym on polegał? Że werbujący miał obowiązek zwerbować 3 do podziemia, z tym, że ci zwerbowani nic o sobie nie wiedzieli. Czyli znali tylko werbującego, natomiast między sobą w ogóle nie mieli żadnego porozumienia i w ogóle nic o sobie nie wiedzieli. I w ten sposób zaczęto tworzyć struktury, panie, na terenie naszej gminy. Najpierw powstawały plutony. Tych plutonów powstało na terenie gminy 4. Pierwszy pluton był powołany w Rachwałowicach. Dowódcą plutonu został Bolesław Czarnecki i otrzymał pseudonim Enryl. Drugi pluton został powołany na terenie Koszyc. Został nim Gabryś Gliński, pseudonim Hanka. Trzeci pluton powstał w Książnicach Wielkich. Dowódcą trzeciego plutonu został Stanisław Socha, pseudonim Lawina. I czwarty pluton powstał Biskupice, Książnice Małe. Został nim Paweł Maj, starszy sierżant sztabowy, pseudonim Dom. Z tych plutonów powstała druga kompania, która weszła w skład 4 batalionu, który został powołany na terenie gminy Koszyce. Tak mniej więcej wyglądała struktura organizacyjna w gminie. Ponieważ batalion posiadał 3 kompanie, to pierwsza kompania była na terenie Opatowca, na terenie gminy Opatowiec. Tam dowódcą tej kompanii był Krzyżak Kazimierz, pseudonim Korzeń, o ile pamiętam. I tam była grupa dywersyjna przy tej pierwszej kompanii była grupa operacyjno-dywersyjna pod dowództwem Stanisława Kopcia, pseudonim Oszczep. Drugą już omówiłem, była w Koszycach, a trzecia kompania była w Brzesku Nowym pod dowództwem Bogdana Tuguta, który miał pseudonim Bytew. Więc tak mniej więcej wyglądała struktura organizacyjna na terenie gminy. Po zorganizowaniu struktury rozpoczęła się praca podziemna, więc były ustalane dyżury, gdzie odbywały się przeważnie nocą. I to trwało te dyżury trwały do wybuchu powstania. Ale w międzyczasie w maju z 20 na 21 maja został na terenie 4 batalionu został dokonany zrzut o kryptonimie Kogut. Nadleciały 2 samoloty i zrzuciły zrzut dla 4 batalionu.
Po rozdzieleniu broni, po zamelinowaniu i rozdzieleniu broni rozpoczęły się już dyżury po przeszkoleniu plutonów w obsłudze tej broni, którą otrzymaliśmy. Z rozkazu dowódcy pułku 120 dowódca 4 batalionu wydał rozkaz rozpoczęcia akcji Burza Dziękujemy, panie powstania, Marku. które rozpoczęło się 26 lipca 1944 roku. O godzinie 11:30 druga kompania wspierana przez Państwowy Korpus Bezpieczeństwa 4 Batalionu i grupę operacyjno-dywersyjną Kościelec uderzyła na oddział niemiecki w Koszycach, który stacjonował. Został rozbity, rozbrojony i wyrzucony poza granice gminy Koszyce. Broń zdobyta na oddziale niemieckim została rozprowadzona w drugiej kompanii. Po dozbrojeniu drugiej kompanii dowódca rozlokował oddział w następujących punktach. Drugą kompanię bez drugiego plutonu ulokował w Jaksicach wraz z Dominiką Kościelecką. Drugi pluton rozlokował przy promie w Sokołowicach Kępie. Państwowy Korpus Bezpieczeństwa 4 Batalionu obsadził placówkę w Koszycach. 27 lipca rozpoczęła się akcja Burza w Kazimierzu Wielkiej. W czasie rozpoczęcia tej akcji Burza w Kazimierzu Wielkiej dyrektor cukrowni, Niemiec Hermann, zdążył uciec do samochodu pocztowego i tym wozem pocztowym próbował przedostać się do Krakowa. Ale już oddział w Kazimierzu Wielkiej opanował telefony i placówka koszycka otrzymała informację, że tym wozem pocztowym ucieka dyrektor wraz z żoną i córką. No i został zatrzymany dyrektor wraz z żoną i córką i przekazany Józefowi Pociadle, pseudonim Jupa, do wywiezienia ich poza teren działania. No i to się dokonało. 28 oddział tarnowski niemiecki próbował przedostać się przez prom na naszą stronę do gminy Koszyce. I nastąpiło starcie między drugim plutonem a tym oddziałem niemieckim. Niemcy zaskoczeni już wprowadzili amfibię na prom i po zaatakowaniu po prostu zbiegli z promu, a prom ruszył do lewego brzegu, czyli do Koszyc i dopłynął do naszego brzegu. W związku z tym ta amfibia została zdobyta. Niemcy tak by byli zaskoczeni, że nawet kluczyki zostawili, panie, w stacyjce, także była łatwość, powiedzmy, odpalenia i odjechania tą amfibią, panie, na teren Jaksic, bo została ta amfibia przekazana do Jaksic.
To miało miejsce między godziną 8 a 9. O godzinie gdzieś 10, 28 nadleciał samolot awionetka z majorem niemieckim lotnikiem z lotniska krakowskiego. Prawdopodobnie Niemcy byli zaniepokojeni nieobecnością stawienia się czy przybycia tego dyrektora cukrowni. I po wylądowaniu ta awionetka zatrzymała się na Błoniach Koszyckich. Major próbował dostać się do rynku w Koszycach, prawdopodobnie w poszukiwaniu tego dyrektora cukrowni. I dochodząc do rynku, patrol, który pod Jadkami się znajdował, nie wytrzymał i oddał serię do majora. To był jedyny błąd popełniony przez tego, który dyżurował w Jadkach, ponieważ Niemiec, major, w momencie, gdy został zaatakowany, od razu odpalił rakietę koloru czerwonego, czyli dał sygnał lotnikowi, że jest w niebezpieczeństwie. No i lotnik zdążył wystartować. Uciekając, ten major został na jazie zabity. No i ten lotnik okrążył tego majora dwukrotnie chyba, o ile sobie przypominam, i odleciał. O godzinie 14 już tego samego dnia kolumna 4 samochodów ciężarowych lotników z lotniska krakowskiego przedarła się przez placówkę w Brzesku, przez placówkę w Jaksicach i wjechała do rynku w Koszycach. Oddział, który stacjonował w Koszycach, wycofał się w kierunku na Włostowice. Niemcy w ogóle nie wysiadali z samochodów, tylko postali gdzieś kilka minut, panie, na rynku i zawrócili, i wracając z powrotem do Krakowa, na Witowie wracał z domu żołnierz Państwowego Korpusu 4 Batalionu. Na wale, jak zauważył, że taka kolumna się przemieszcza, chciał szybko skryć się za wałem, ale został dostrzeżony przez Niemców i Niemcy go po prostu zastrzelili. Także zginął 28 lipca zginął z Państwowego Korpusu jeden żołnierz. To był Stefan Kuliś, pseudonim Witlina. Niemcy wrócili i następnego dnia, to był 28, 29, panie, Niemcy puścili patrol na motocyklu i samochodem osobowym otwartym 2 Niemców. Czyli wypuścili patrol, ażeby prawdopodobnie sprawdzili teren. Zostali zatrzymani i wzięci do niewoli. I też przekazani w kierunku Kazimierzy Wielkiej do pułku. Ci trzej Niemcy. Został zdobyty motocykl i ten samochód, panie, odkryty osobowy. Czyli to były jednak sukcesy dokonane przez
nasz oddział. To było 28. 29 to było przechwycenie tych 3 Niemców. 5 było natarcie oddziału krakowskiego na placówkę w Jaksicach. Wywiązała się walka i w tej walce Niemcy ponieśli porażkę, bo zostali wyrzuceni aż do Śmiłowic, odrzuceni od Jaksic, od placówki jaksickiej aż do Śmiłowic. I od tej pory był spokój, jeżeli chodzi o penetrowanie terenu, ponieważ wypuścili dwukadłubowy samolot patrolowy, który penetrował nasz teren. I miało to miejsce do 11 sierpnia. 12 sierpnia kolumna pancerna wspierana przez 2 szturmowe samoloty zaatakowała naszą placówkę w Jaksicach. Nie było szans, ażeby powstrzymać Niemców i oddział musiał się wycofać. Wycofaliśmy się do Bejść i w Bejstach przeczekaliśmy do Zmroku. O Zmroku przenieśliśmy się do Natkowic i w Donatkowicach został oddział rozwiązany, czyli powstanie zostało zakończone. Dowódca wyznaczył 3 żołnierzy do zamelinowania ciężkiej broni maszynowej i to zostało zamelinowane na terenie Książnic Małych. No i tak się zakończyło powstanie i wróciliśmy do podziemia, pełniąc funkcje dalej, takie jakie pełniliśmy przed powstaniem, aż do 15 stycznia 1945 roku. To mniej więcej tak streściłem, co pamiętam. Pięknie. A jeszcze trzeba powiedzieć, co później było. A nie, to już druga historia. Po 1945 roku zaczęła się dla nas Sodoma i Gomora. Prawie wszyscy żołnierze, którzy się zdekonspirowali w powstaniu, byli aresztowani i więzieni. Między innymi i ja, ale dopiero po ujawnieniu się w 1947 roku. Bo ja zdobyłem dokumenty na nie swoje nazwisko i ukrywałem się we Wrocławiu przez 2 lata, do 1947 roku. Przyszła amnestia, więc biłem się z myślami, ujawnić się, nie ujawnić się, no ale zdecydowałem się na ujawnienie się. Ujawniłem się i w ten czas dopiero się zaczęła gehenna. Ja miałem we Wrocławiu, to miałem Sodomę i Gomorę, bo w 1947 roku się ujawniłem i UB powiatowe na Witolda zwinęło mnie o 5 nad ranem, no i koniecznie chcieli się dowiedzieć, kto mi te lewe dokumenty zrobił. Bo ja idąc do ujawnienia, wszystkie dokumenty lewe spaliłem. I w oświadczeniu w Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa dałem oświadczenie, że lewe dokumenty, którymi się przez 2 lata posługiwałem, spaliłem w piecu kaflowym. I oni koniecznie chcieli się dowiedzieć. Prokurator panie mnie wezwał i maglował mnie i mówi, że jeżeli nie podpiszę tego protokołu, którego nie ja podawałem, tylko on napisał, a mnie zmuszał do podpisania.
jeżeli nie podpiszę tego protokołu, to on mnie nie wypuści. No i w końcu mówię, trudno, co będzie, co Bóg da. Podpisałem ten protokół. No to miało miejsce, to było w kwietniu chyba. A w rok później, w kwietniu, a w maju zrobili mi proces. I na procesie ja mówię, proszę Wysokiego Sądu, przecież moje winy nie są żadne, ponieważ ja przystąpiłem do amnestii i ujawniłem się. Więc wszystkie winy, jakie popełniłem, były mi darowane. No i pokazuję sędziemu dowód ujawnienia. W ogóle nie popatrzył. Prokurator odczytał akt oskarżenia, a sędzia od razu wydał wyrok. 2 lata w zawieszeniu. A zanim mi proces zrobili, to przez 7 miesięcy chodziłem na komendę, panie, i w każdą niedzielę o godzinie 9 musiałem się meldować. Tak mnie nękali. Wcześniej pan jeszcze był w Pińczowie, prawda, zatrzymany. A w Pińczowie to było tak. 10 września nas aresztowali. W ten czas nas siedziało w Pińczowie, około 40 w piwnicy na UB naprzeciwko więzienia. Brali o godzinie 11-12 w nocy na przesłuchanie. No to wyobrażacie sobie Państwo, jak to przesłuchanie wyglądało, jak 3-4 osiłków przesłuchiwało takiego wymęczonego, wymordowanego człowieka. Jak to mogło wyglądać? To było coś okropnego. No i 26 października wyprowadzili nas, ponieważ toalety były na zewnątrz, przy takim budynku gospodarczym, to były szalety, były drewniane. Latryny. To nas wyprowadzali wszystkich, z tym, że na głównej bramie stał wartownik z pepeszą. Nas uformowano w koło. 3 ubeków, proszę Państwa, z pepeszkami pilnowało nas, a za szaletem stał łubek, panie, z pepeszką, żeby czasem nie uciec. I myśmy chodzili tak, jak kolejka, że jeden zakończył, to następny. Także to trwało gdzieś około godziny, zanim te sprawy kulinarne zostały załatwione. No i kolega Stasiu Żychowicz, pseudonim Snop, nadszedł na główną bramę i w tym momencie, jak on nadszedł, ten łupek z pepeszki puścił serię do niego. No i po prostu chłopak upadł, został zabity. Więc 4 łupeków przyleciało, złapali go za nogi, za ręce i do miasta z nim pobiegli. Okazało się, że go zawieźli do szpitala. No i w szpitalu akt zgonu brzmi: zmarł. A skąd o tym wiem? Ponieważ ewidencjonowałem wszystkich, panie, kolegów i przez Urząd Ewidencji Koszyckiej dostałem się do ewidencji pińczowskiej i wymogłem na ewidencji pińczowskiej pełnej informacji odnośnie kolegi, który był zarejestrowany w Pińczowie. Czyli jedno wielkie kłamstwo. Został rozstrzelany, zastrzelony został, a w aktach jest zapis, że zmarł. No i jak zabili Staszka, to nie wiem, co się stało, że oni jakoś się pogubili, że nas wypuścili.
ale ja nie zdążyłem jeszcze przyjść do domu, bo się zatrzymałem w Chrobrzu, bo z Chrobrza też siedział Fredek Moszczeń. Zatrzymałem się w Chrobrzu, później do Wojciechowa doszedłem, sprawdziłem też, czy kolega wrócił, zatrzymałem się też dzień i noc i dopiero po 4 dniach wróciłem do domu, a ojciec mi mówi, słuchaj, oni już tu z powrotem byli po ciebie. No to nie miałem wyjścia, musiałem manatki zwinąć i się wynieść z domu, no bo dom był dla mnie niebezpieczny. A ile miałeś w ten czas lat? Nie wiem, 18. No. Ale to jest właśnie ciekawe też, co Alfred mówi, bo jak ich wypuścili w ten czas, bo ten naukowiec, ten co w zastępstwie był ten, A to- to jest właśnie... Nie wiem, słuchaj, ja tak wnioskuję, ja tak przypuszczam, że tego majora ruskiego, Żyda, panie, prawdopodobnie go do Warszawy wezwali na jakąś odprawę czy coś i przyjechał z Kielc kapitan Pola. No i przyszedł tam do piwnicy i pyta się, za co my siedzimy. A my mówimy, żebyśmy wiedzieli za co, to przynajmniej byśmy wiedzieli, a my po prostu nie wiemy, za co siedzimy. No i nas rozpuścili. W zasadzie to wszyscy żołnierze byli aresztowani. A gro miało wyroki, jeżeli chodzi o 4. batalion. Prawie cały 4. batalion, czyli nie batalion, tylko 2. kompania. Prawie cała 2. kompania była aresztowana. No ale nic dziwnego, byli tutaj, panie, tacy pro-sowieccy, panie, ludzie, Co zdawali. którzy nas rozpoznali, no bo przecież jak powstanie wybuchło, to myśmy się zdekonspirowali i oni wszystkich nas znali, no i po prostu sypali. No, to przecież cały konflikt, widzisz, wziąłem ciebie jako świadka do wójta odnośnie tej tablicy. Tak. No, widzisz, i ja podaję tam dowódcę 4. batalionu i komendanta państwowego Korpusu Bezpieczeństwa 4. batalionu na tablicy. To widzisz, co wójt powiedział, że się nie zgadza na komendanta, ponieważ komendant wydał wyrok na Kurzyńskiego, na Szpicla, panie NKWD-stą. No razem byliśmy i ja mu powiedziałem, panie wójcie, to co? Kto z kim był razem? Wszystkich chce pan rzucić do jednego worka? Ja uważam, że pan mówi my i wy. Ja mówię, nie, historia takich cudów nie zna. Nie, między mną a wójtem to jest ta różnica, że on utrwalał, proszę ciebie, okupację sowiecką przez 50 lat, a ja walczyłem o niepodległość ojczyzny. To jest ta różnica między nami. I my nigdy nie znajdziemy wspólnego języka. Prosta sprawa.